Nai tongnai joto khapani takhuk tai bukhuk songno chini Kok TV ni koktwma o joto lamsogo, ang tongo nong logi Rakesh. Phaidi hwnkhe tinini kotor koktwma rokno chwng khwnalaiano. Koktwma rok wngkha kwbangma sal lombwi political ni under o hapharo Tipra Motha wng drop ni simingno chengwi phaimani. Bo wngkha Dolai hangkorni khoroksa belai khe leader kaham, khoroksa belai kheno o jorao nangwi tongmani leader. Phiyaba tini bono nangjakliya Tipra Mothani netarok, Tipra Mothani MDC rok, Tipra Mothani kwbangma minister, MLA rok nangjakliya bono. Tamgwi naidi Dolai hangkorni khoroksa most leader, belai kaham borok, bini mung Paritosh Debbarma. Bini kwbangma samung imang tongo. Luku hodano thangsarnani, lukurokno hamkrai khainani, lukurokno bahai khe thansa khlainani bini kwbangma uansukmani, phiyaba o uansukmungrok mungsa jaga nanglangya. Yang bono swng naimani, bo niji sak se saimanya, ang bo position o tong, ang bo post o tong, ang post ni bumung se manya. Na ki bo senior leader, na YTF ni khoroksa senior leader, na Tipra Mothani senior leader, na kiba block president, na kiba YTF ni president, na kiba district ni president, na kiba bo MDC na MLA, bini mungsa jaga post kwrwi. Phiyaba jephuru program kotor kotor wngo, stage sakao kao, phiyaba bono kunu borom rijakya. Tai sak bai sak walailaio, sak bai sak kok banglaio, sak bai sak naisle laio, sakno naisle riwi, tei o je naisle nai borok bahai khe kuchuk kanani, o borokno no naio hinwi bo sai khwnarikha. Phiyaba ang kuno MDC ticket ba MLA ticket ba ang minister ticket ba ang kuno naiya. Just dophano hamjago, dophani bagwi. Dophani bagwi thwiyasak samung tangna hinwi tongmanino tini bini atomsa nokha khaksa bai kwlaimani baksano bini kha khaksa baijak kha. Aboni bagwino bo tini Tipra Motha tongliya, BJP ni bana romphaikha takhuk Paritosh Debbarma. Bini logio tini phaikha, bini logio tini voter phaikha, o family hingkai 230 nukhungni lukurok 920 voter bini logio tini BJP ni bana romphaikha. Bo jagao bo tini Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romwikha hwnkhe bo tini Rajakhor Agurdi eba Agartala ni Rabindra Bhubono bo tini BJP ni bana romwikha. Takhuk Paritosh Debbarma 230 voter tlangwi eba 230 nukhungni lukurokno tlangwi 920 voter tlangwi bo tini thangkha. Phiyaba bo tlangya. Bono hamjakha, bini logio thangkha. Takhuk Paritosh ni samung kaham, takhuk Paritosh ni logio thangkha. Borokno lamsogwi nakha, o hasteni montri okra Doctor Manik Saha, tai oro tongo Tiprasa Hamkrai Bedekni montri Bikash Debbarma, tai oro tongo Koromsora, Dolai Koromsora mondolni adong Sanjit Debbarma, tai Bipin Debbarma song, BJP ni GS, BJP, Bipin Debbarma, borok bo tini lamsogwi nakha bono. Bo saka oro ang aswk khe dophani bagwi hadwlwi kobonwi, hadwlwi hai khe uriui aswk khe samung tang tong phano se samung tangya hinjago eba samung ungkologo tonijago. Tamoni bagwi wngkha? Ang kebono joli phaimani ya hinwi bo sakha. Phiyaba obo jeta rajnitik, rajniti hinkai rajnitik ni je niti tongna nangnai, je kunu kaisa bodol, jodi tabuk rajnitik thwnglai tongo, Tipra Motha, BJP, Congress, kwbangma obo hai IPFT hoite rombwi rajnitik thwnglaio gonotontro rule o. Hwnkhe rajnitik thwngthani o je niti kwrwi, je niti chapnani hinwi niti khai phano, o niti kwrwi, niti baijak hai. Kaisa no tei kaisa naisle lainani, kaisa no tei kaisa chukli swgwi kuchugo kanani, tei kuchugo kaithak hwnkhe aro rang chalainani, obo hai simingno naio hwnwi saka. Tai oro saka je bo MDC rokno joli thangmani ya, bubagrano joli thangmani ya, phiya ba bo BJP thang phano bubagrani khao, takhuk Paritosh ni khao bubagrani mung tongnai, bubagrano thwiyasakno hamjagwi thangnai, phiya ba ano je leader siniya, ano je borok nornai, ano je borok siniya wngnai, ang borokni bagwi khai kwrwi kha. Hai hinwi saka. Jodi bo obo bo saka, jodi BJP bo obo haino ano siniya, samungo siming nango, samung ni ulo haino nangya wngwi thango hwnkhe ang BJP bo tongya hinwi bo saka. Bo saka tai oro o bubagra bono je somoyo program join choli tongo, joining choli tongo, panda khai tongo, o jorao bubagra bono phone khaikha, bo o jorao phone romwi manliya program ni bagwi, abo bo kok saka. Tai kwbangma MLA, MDC, EM rok call khaikha, phiya ba bo phone romwi manliya. Sarini jorao bo kok sana hinwi sawi khwnarikha takhuk Paritosh Debbarma. Ang borokni khao jotonino kaisa kaisa uansukmani tongo ba dukho nangmani tongo. Tini aswk khe samung naidi, Agartala ni siming Delhi pedal jatra eba yatra himwi thangmani, yakung bai himwi thangmani o jora David Murasing. Bono phonto watwi manjagwi logi rikha takhuk Paritosh. Tai jephuru Tipra Motha songsanani, Tipra Motha political achainani o jorani simingno bubagrano logi riwi phaimani. Phiyaba tabukbo bubagrano logi ri thangnai hinwi sawi tongo. Phiyaba oro o bubagra hamya ya, bubagra kaham, phiyaba leader rok hamya hinwi sai khwnarikha. Leader hamya. Amchaini leader wngthu ba sarata Tripura ni Tipra Mothani leader rok hamya. Naki YTF ni leader kaham, naki ba Tipra Mothani leader kaham, naki ba TW ni leader kaham. Sak sakno torjak laio, sak sak kung tukjago, lasokai sakni kungno sak bailaio, sakni kuchuk boromno no sak swbailaio. Laso hwnkhe social media kalaio. Khe just bo naharo, bo dophani kok sanani, dophani thinangno kwchwng khainani, dophano hamjak bagwi bo tini obo hai khe kha logwi kha soiwi tongwi naikha. Phiyaba tini bini kha soiliya, bini kha tongwi manliya, nokha khaksa baijakma bai baksa bini kha baijak kha, khao dukhu nangjakma baino bo tini BJP ni bana romkha, BJP o join khaikha Tipra Motha yakarwi. Khapang tao tai buksong takhuk Paritosh ni mangpili naigaridi je bini agio je samung tang phaimani, bubagra bai aswk khe bo tongwi phaimani, bubagra bai selfies namani, tai yango TTADC haphangni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia song bai selfies namani, kwbangma MDC, EM rok bai selfies namani, tai phelek twiwi selfies namani Tipra Motha tongphuru tabo. Hwnkhe yango tai nini o kwbangma jagao je political khai tongphuru, je himwi tongphuruni je aswk samung tang tongmani, a jorarokni bini selfies najak photo oborokno phaidi chwng puila bini agini lai thangjak o samungni mangpilirokno chwng puila nainai. Aboni pore norok o photo naibaikha hwnkhe yango tini BJP o join khlaimani norok o mangpilino bo norok nai naidi je photo. Tai aboni pore bo je bini tinini sanja jorani interview obono phaidi chwng puila nai nailaino khapang tao tai bukhuk song. Sir Paritosh, nwng Dholai ni Tipra Mothani je khoroksa agio nwng tongmani zonal chairman. Do oboni pore o nwng tabuk nini post tamo tongmani Tipra Motha ba YTF ni da tong nwng abo le ang khaimaliya. Nwng bo post o tongmani sir nwng Tipra Motha ni? Actually, ani post boro tong ang niji siliya do tabuk. Kubui kok eta. Ani post ang bo jaga o tong ang tabuk niji saimiya. Mane Tipra Motha tongphuru ta? Tipra Motha tabuk Tipra Motha tongphuru ta. Tini age. Kuno somoyo ano moncho tisaka hwnkhe Tipra Motha ni senior leader ni tisao. Kuno somoi moncho tisaka hwnkhe ex zonal chairman ni tisao. Kuno somoi tisaka hwnkhe ba YTF Dhalai district in charge ni tisao. Ebong Dhalai district ni YTF ni in charge bo rijak kha ekta somoyo, kintu kuno YTF ni meeting o ano invite khaijakya. Acha. Hwnkhe main kok hwnkhe aswk kwbang kok to tak salaigraya kho. Ek kothai ang sajinai, Tipra Motha o borok ano nangliya, chengwi phaikha, tisaka norok bo nugwi phaikha na. Hadulwi bodulwi chawi sara Tripura guriwi, chirigwi Tipra dophani thansa bubagrani bisingtwi chirigwi phaikha. Phaimani yagulo a jora ani samung tongo, ano swngna bo nango, ani dorkar bo tongmani. Kintu jephuru thansa no khlaikha, kwbangma MLA, montri, minister wnglaibikha. Wnglaibimani pore ani samung oro kwrwikha, hwnkhe ang bujikha, borok ano nini jaga oro kwrwikha hinwi samani ang bujikha ta. Nangliya. Nangliya. Hwnkhe je jaga ano, je borok ano nangjakha, gurutto rikha. Ang a jaga o yapri saka. Hwnkhe tak borok bo bong samung nangphuru ano jodi tonwi samung nangsuk jora twi jiro jibono tonglaini, omo hai kheno samung khai thanglaini hwnkhe ang a jaga bo tongnai. Borok bo jephuru ano nangliya hinwi saka hwnkhe ang aphuru bo nangya khe nangya khai tongnai. Jephuru Tipra Motha haino nono norwi tong saka hwnkhe nwng bo BJP ni yakarwi phinai. Yakarnai. Hwnkhe nwng tini rati, Main kok hwnkhe ang to jati dopha ha ni hinwi no samung tangmani bwle na. Hwnkhe o jaga o nini ani bukhuk khai rijak. O jaga o chwng bai chwng se thwnglaijak, chwng bai chwng nanglaijak. Niti, ang niti nukliya kubui kok jeta chini Tipra Motha o tongma phuru. Nai di khoroksa o Mothani neta bai neta se kullai tonglaio. O neta tei khoroksa neta no kullaio. Hwnkhe chwng khe kha nangwi bubagrani bagwi, kha nangwi bubagrano ang agi bo hamjago, tabuk bo hamjago, ulo bo hamjaknai. Ani sonman bini proti tongnai. Chini Maharaj Sri Sri Pradyut Kishore Debbarma, chini Maharaj bo. Ani bo Maharaj, nini bo Maharaj, chini Maharaj. Ang bono jotesto borom rio. Hinphano je bini logi tongnai samung tangwi tongnai rok, borok ano bujiri rikha je nini samung oro kwrwi kha. Hwnkhe sir, tabuk je nwng BJP thang phano, Maharaj bubagra Pradyut Kishore Debbarma kho nini khabono tongnai. Bo ani khabono tongo, agini simi no. Kintu ba amchaini jeta neta rok, leader rok jeta nono je obo hai nortwi, nortwi, norwi tongmani, obo rok hwnkhe nini khabo kwrwi kha. Kwrwi kha, ha, bo kwrwi kha. Abo sudu ang ya. Kwbangma jaga o no sudu ani area o simi ya. Kwbangma jaga o no obo hai wngwi tongo. Ar chini aro ni koyekjon neta rok tano obo bo saka je nini jodi no quality tongkhe nwng phunuk di, nini logi borok si kwrwi. Nono neta swnamnai bo chwng se hinai rok tongo baksa. Hwnkhe borok tabuk khailai thung. Ani ang borok no ni hinwi bo tubuya bagwi ang phainani bagwi ang kebo no ni hinwi bo tubuya. Je hamjagwi rwktharwi phainai tini 230 poribar ni 920 voter phaikha. Join khai phaikha, ang bai baksa. Tongri kisa, tongri kisa, tongri ang abro khe nukhe nang. Tini bwswk sir ni logi phaikha? 230 poribar ni 920 voter. 920 na? 920 voter. Acha do. Hwnkhe aboni pore bo taibo call khailai tongo, dara tangwi chwngno khe salangya. Tipra Motha, Tipra Motha o phaiphuru chwng nini kok khwnawi se kha nangwi Tipra Motha join khaimani tak tangwi oro thangmani chwngno saya hinwi rokbo tongo. Borokno bo nokni channel ni bisingtwi ang sao, norokno bo khibiya, norok ano nango hwnkhe ang norok bai tongo. Je jaga o ano nangliya hwnkhe ang bo o jaga tongliya. Ang o jaga hudda hudda tongliya ang tang khaina ba nas nangya hinwi ano proman riwi tongkha hwnkhe. He diba? Tini kwbangma borok rok obo da dophani samung tangnai, obo da Motha, obo da jater bo salai kebo swi musuk hinlai. Kintu ani apotti kwrwi, borok bo bibechona khlai naithung, borok bo bujiwi naithung, borok bo wansugwi nai naithung je Tipra Mothano songchai phaiphuru ang tamo khai tongmani, tabuk borok ano bo condition o khiklai tong, borok bo bujithung, aboni pore bichar khaithung. Aboni pore kaham hamya je sana muchungmani sathung. Acha. Sir, nwng tamo khe ang samung bai phunuknai, ani samung kaham khe borok ano logi rinai. Samung hamya khe ba borok ano logi riglak. Sir, hwnkhe paithago obo kaisa swngcharnai je nwng Tipra Motha yakarwi je BJP phaiphuru, bubagra bai nwng kunu kok da salaikha? Bubagra bai ang actually kok to salaijakya, aboni swkang kwbangma borokno kok saka, Tipra Motha o rules kwrwi kha, aborokno swnamna nango, aborok jatir bo saka. Actually, Bubagra bo belai lengprojak ang saimano, Bubagra belai pressure o tongo, aboni bagwi bono bo ang sana muchungliya. Tangwi hinkhe bini logi tongnai kwbangma borok rokno bono sob somoi pressure rio, kebo bai emotional blackmail khaio. Bono poja twi surunai ni sai poja boknai mangse bangwi tongsu. Hwnkhe ang bono sawi ang bwkha dukho phwnangnani muchungya. Tini dino bo call khaikha, ani program choli tongma jorao ang kok saimaya, ang sari bo bai kok sanai. Bubagrano call khaikha, ebong kwbangma CM, EM, MDC, MLA rok bo kwbangmano call khaikha. Ang joto bai kwrwngnai. Kwrwngya wngya. Ang borokno joliwi naisle phaima boya, ang a jagani system no chajakliya. Rajniti hinkhe kaisa niti tongna nango do. Je jaga kunu niti kwrwi, dol kaisani borok montri bai neta, MLA bai MDC, dol kaisa se walailai tongnai hwnkha khe, chwng sadharon public rok hwnkha khe, dopha hinwi hamjagwi, soi soi hamjagwi, bui bai juddo khainai, bui bai bak juddo khainai, torko jukti khlai lainai. Hwnkhe borok hwnkha khe miliwi tongnai. Hwnkha khe o jaga double game ang thwngmaliya hai se. Rajniti khe rajniti, dopha hwnkhe bo dopha. Sir, paithakni kok mo bono mwthak laisinai chwng, te nwng tini je joining khai paimani je BJP o, obo bo thaio khai paikha, sir? Obo Rabindra Bhavan, hwnkhe Rabindra Bhavan o borok, o jaga o chini wngkha Mukhyamantri, hwnkhe Rajya Sabhapati, tai Tiprasa Hamkrai boni montri. Bikash. Hwnkhe aboni yagulo specially tini o jaga o chini 48 Koromsorani Mondol Sabhapati ani bhatijano kwlaio Sanjit Debbarma, bini twidulmung bo belai kaham, bo joto baino naikolwi twidulwi choliwi tongo. Aboni bisingo specially chini takhuk Bipin Debbarma, tabuk bortoman GS. Hwnkhe ang o jaga no nai naikha, prokrito bhabe chini Tiprasano sonman rimani bo nukha ang jotesto. Wngya khe to onnanno party o hwnkha khe tini Bipin Debbarma hai borokno bo chwrai khu. Bo ekjon Tiprasa, bono GS rinani moto borok upojukto nukjak glak khamu. Tini bono bo ang nukha je bo o post o tongwi bini kunu korima kwrwi jotesto, bo ano bini sai boyoso senior wngma bai ano bwta hisabe nugo, kok salaio. Othocho ang system ni kok salai phuru ani bodolo hwnwi ang ani borok bai hwnwi tongwi tong phuru ani borok rok biko ano kunu gurutto rilaiya bwle. Ang bwkha koyo borok bwle na. Sotik morjada maya khe jorao bwkha koyo. Ani o jaga o ticket sanmo bo kwrwi, post sanmo bo kwrwi. Ang tamo naiba, Tiprasa thansa wng tongthung, Tiprasa kaham wngthung, Tiprasa mililai tongthung. Othocho nwng ani ungkulogo mang nangnai. O jaga nai naimani ba, bui bai birodhi party bai rajniti kwch kwrwi kha bwle. Sak bai sak. Sak bai sak simi se wngwi tongo. Abo saratik bora nugwi tongo. Kebo sao, kebo bo salai rakya. Ang tini sawi nongkhokha. Kebo bo salai rakya. Achugwi raksawi tongkha, harsawi tongkha, amtwk simi se. Hambai. Thik ase, nono chini Kok TV o sanjan jorao tini ni je nini join program kok no hambai sir. Do, do, hambai. Hambai.